السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bihaun in topic sin kitaniyu amuna in Tawhidul Uluhiyah. Bima'na the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala in worshipping Him. In Tawhidul Uluhiyah, ha bahasa Arab, amuna in هو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. Ay tunggalun in Allah subhanahu wa ta'ala pagtag-ipunan. Hambuuk pa ma'na niya, Tawhidul Uluhiyah هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعال العباد التي يفعلونها على وجه التقرب المشروع. In Tawhidul Uluhiyah, siya na in tunggalun in Allah subhanahu wa ta'ala ha katan kakahinang sin ipun. Amu in hihinang nila ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, duun ha tibayhuan hikasuuk pa Allah ta'ala iban siyara' sin Allah ta'ala. Biya' na sin unu? Biya' na sin pagduwaa. Ad-du'a, pagduwaa. An-nadar, pagtungga'. Wal khawf, kabuga' pa Allah ta'ala. Unu pa, biya' na sin an-nahar, pagsumbay' ha karna' sin Allah ta'ala, pagkurban. At-tawakkul, pagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala. War-raghbah, amuna in sub suwak pa surga' sin Allah ta'ala. War-rahbah, buga' damag adab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-inabah, iban amuna in pagbalik pa Allah ta'ala, pagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا النوع من التوحيد هو موضوع دعوة الرسل من أولهم إلى آخرهم. In nasabbut sin kitaniyu, siya na in panawhid. Damikkiyan siya na in da'wa sin manga sila karasulan dayn ha panagnaan sambil pa kahinapusan. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Sabunnal tuud, nagpara kami ha tiyap-tiyap ummah rasul. Unu in da'wa nila? أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Ay pagtag-ipun kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala, iban layuan niyu, aniban niyu in unu, in tagut. Bima'na in manga sila karasulan, nanawag-tawag pa katunggal sin Allahu Ta'ala, lagi' sumbahun siya, ha wayruun sakutu niya hangsulag unu-unu. Amu ini in da'wa sin manga sila karasulan. Sarta' piyaanib niya, atawa piyaanib nila, in tiyap-tiyap manusiya', in tiyap-tiyap ummah, amu in magtag-ipun dugaing ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan rasul, nagtagna' sila, nagda'wa, nagpasampay ha kawman niya, nangdaak pa pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagdaak sila ha katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn naman kan Nabi Allah Nuh, kan Nabi Allah Hud, kan Nabi Allah Salih, kan Nabiullah Shu'aib. Unu in agi sin sila ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. O kamu manga kawm, o kamu manga manusiya', pagtag-ipun kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ما لكم من إله غيره. Wayruun na Tuhan dugaing sumbahun buat malaingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini in da'wa sin manga sila karasulan. Damikkiyan in Nabiullah Ibrahim. Nangdaak in isab, nanawag-tawag siya ha kawman niya. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه. Iban hi Ibrahim, ha waktu siya namung, unu in piyamung niya, pagtag-ipun kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pagmabuga' kamu kaniya. Amu ini in da'wa sin manga sila kanabihan, sin manga sila karasulan. Amuna in panawhid pa Allahu Ta'ala, tunggalun in Allahu Ta'ala ha pagkatuhan niya, pag-ibadatan. Damikkiyan in panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Nangdaaki pa panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumbahun in Allah Ta'ala katunggal niya. Wayruun pagsakutu hangsulag unu-unu. In panagnaan da'wa niya. In manga manusiya' da'wahan niya. In papagtuhanun pa Allah Ta'ala, iban umanib lumayu' ha pagshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagda'wa siya pila tahun ha Makkah. 2 tahun da'wa sirriya. Nagpasampay sin agama Islam. Nagpasampay sin panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diya'wahan niya in tau Makkah. Secret. Unu in da'wa niya? Panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu ini in da'wa niya ha jaman niya. Unu in agi sin Rasul sallam, أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Laung sin Rasul sallam, naraak aku hipabunu' in manga sila manusiya'. Mayta' yadtu? Hangga sila magsaksi'. Paunu? Magsaksi' sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Hangga sila magshahada, sumud pa agama Islam, magsaksi' ha katunggal sin Allah Ta'ala. Iban magsaksi' sila in Rasul Muhammadun sallallahu alayhi wasallam daak niya. Yan in manga sila hinang sin manga kanabihan. Amuna in panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sumbahun in Allah Ta'ala ha katunggal niya. Lumayu' ha pagsakutu. Sabab mayta', bang dimayaw in panawhid sin manusiya', dimayaw in pagtuhan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dumayaw in ibadat niya katan. Amu in dan hikasannyang niya di ha dunya dagpak pa adlaw akhirat, bang marayaw in panawhid niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan niyu, ha jaman nakauna, in manga sila manusiya', ha wayruun pa in agama Islam, in sila nagtatag-ipun pa estatwa, pa image. Before Islam, before gimuwa', dimatung in agama Islam. People worship the things around them, such as the sun, the moon, the trees, and even the animals. So, amu ini pagtag-ipun na sin manga sila manusiya' ha jaman wala' pa dimatung in agama Islam. Nagtag-ipun in manga manusiya' yaun, hawnu? Ha binatang. Nagtag-ipun sila ha suga, ha bulan, ha kahuy, iban na sin kahayup-hayupan. Sabab wayruun duun kanila in panawhid. Jahil sila ha tungud sin agama Islam. Bang kitaniyu nagtag-ipun dugaing ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tantu-tantu na tuud, nakabaak kitaniyu dusa, nakahinang kitaniyu kasirikan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in shirik, siya na in salaggu'-laggu' dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', ikaw nagsakutu kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagsumba kaw pa nasabbut sin kitaniyu, biya' na sin suga, biya' na sin kahuy, biya' na sin bulan, biya' na sin manga kahayup-hayupan, biya' sin jaman nakauna. Ha jaman sin kitaniyu bihaun, biya' na sin madtu kaw pa kubul, madtu kaw pa nunuk, mangayu', mangayu' kaw pa jin, pa unu-unu na. Pangayuan sin ikaw duwahin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu dusa dakula', in hukuman niya amuna in shirk. Hukuman niya unu? Shirk. In shirk, wayruun kaampunan ha manusiya', bang siya nawapat, wayruun nakapagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله لا يغفر أن يشرك. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya ampunun hisiyu-siyu in nagsakutu kaniya, hisiyu-siyu in nagsirik kaniya. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hinang sin ipun niya, in hinang sin manusiya'. Dusa malaggu', dugaing dayn ha shirik, bang niya kabayaan. Sabab in manusiya', bang siya nawapat ha lawm kasirikan, wayruun siya nagtawbat pa Allah Ta'ala, in uwian niya api narka' jahannam, kakkal siya. Ha puas niya yadtu, awn pa kaampunan amura kuman malugay in manusiya' maghula'-hula' ha api narka' jahannam. So, ha dalam yadtu, sibu' da shirk, sibu' da dusa dakula', ha puas sin shirk, subay sin kitaniyu aniban, subay sin kitaniyu layuan. Dusa dakula' pa manahut. Subay natu' aniban, layuan, sabab mayta', in makabuga' amu in makasud in kitaniyu pa api narka' jahannam. Dayn ha sabab yadtu, subay natu' parayawun in panawhid natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya in kitaniyu malappas. Ha supaya in nyawalihan natu' malappas. Ha supaya in kitaniyu ha lawm karayawan ha adlaw gana-gana, ha lawm surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sadja panawhid natu' in parayawun, in katan kawl pi'il palangay natu', parayawun natu', ha supaya karidaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini in dan hikasud sin kitaniyu pa karidaan sin Allahu Ta'ala. Subay natu' hinangun in katan piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lumayu' dayn ha liyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna in liyangan niya salaggu'-laggu' dusa amuna in shirik, pagsakutu kaniya. Salaggu'-laggu' isab pangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in panawhid kaniya, tunggalun siya, wayruun sakutu hangsulat. Tunggalun siya pangayuan. Tunggalun ha katan ginis babarapa in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli, mura-murahan magmumpaat kātu'niyu in patumtum wasihat ha minit tiyu'-tiyu'. Mura-murahan mahinang sin kitaniyu in pangdaakan sin sara', sarta' mahinang natu' in pangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.